أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kadsukur sa Allah, ka adidipan kapaidu a nasama a umur tanu na sia tanu kausal kanu kapamakikineg tanu kanu indawan nu Islam. Ka dait man salkitanu a manga Bangsamoro, mamakut tanu sa pidtalu a kasabut tanu kanu agama tanu a agama Islam. Kagina nia ba a timpu na timpu i nia a ibagiseg tanu sa panun i kakua tanu kanu tidtu-tidtu a kahanda tanu. Enduken? Kagina dikena man nia i tidtu a kahanda tanu na bal, ugaid a ya tanu kahanda sa tidtu na ya makakamal na Qur'an enggu hadis. Panun i kakamal a Qur'an enggu hadis amaingka ya marakel salkitanu, ya nin pagkagaga i kabatia nin kanu Qur'an i apia su kapelangag nin na da bun langag nin kanu Qur'an. Umana bu, ka langun tanu a manga Bangsamoro ka ya tanu ren ilangag na su Qur'an. Na dikena ya makalidu sa ginawa i di tanu makapitas sa gubirnu na Pilipinas. Kagina magaga tanu mapatindeg su Islam sa apia di tanu pakapitas amaingka nasabutan su Qur'an, kagina maulipan i katindeg u kamal a Islam kanu dalpa, patindeg ka muna su kamal a Islam lu kanu pamusungan nengka ka makatindeg bantu su Islam sia kanu dalpa ka. Kagina ka maitu na ya tanu pembitialan na kaped bu kanu kapianan u ulan-ulan u Ramadan. Pagali nami a manga Muslim, tanudan tanu ka shahru Ramadan huwa shahrul Qur'an. Ulan-ulan u Ramadan na nia ba i ulan-ulan u Qur'an. Ilen tanu a, ka ulan-ulan a Ramadan, nia bun ba i ulan-ulan u Qur'an. Linabit u Allahu Ta'ala sa Suratul Baqarah, ika-180 ka ayat, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an." Su ulan-ulan u Ramadan i kinatulun sa kanu Qur'an. Ilen nu a. Ulan-ulan u Ramadan i kinatulun kanu Qur'an. Ngin i ma'na nin? Ya nin ma'na na su Ramadan na anniversary nu Qur'an. Samaya manga kauma, 5 gay, 6 gay, mauma. Entain i taw a makagus pan su umur nin? Ka di tu man ya itagu sa ginawa i maya ngintu magagan na magus a umur tanu. Ka ya tu pan basi kasigurado i 6 gay, 5 gay, apia su kagabian, na di bu pila-pila i manga taw pedtatawa sa kapedsebang a senang, ugaid na da matagu sa itungan nin i ya kapedserep a senang, na entu den sekanin bagiga kanu lingkab a kubur. Katawan nu, u dikena bu sabap kanu Qur'an na da man kataganin su manga babay. Bantangan ta i bitiala. Ugaid na sabap pan mimbuat su katagan nu babay na sabap pan kanu Qur'an. Katawan nu ngin i papegkireng kanu manga babay sa da pan makatulun su Qur'an? Ikaisa a pakiran nu manga Arab kanu manga babay na amaingka kauma na gay nin su manga kaluma nian a manga babay, di pendugen nu manga Arab ka lu papagigan su manga babay kanu igan u manga unta nu manga Arab. Ikadua a papegkireng kanu manga babay Na amaingka embatia su manga babay nin a Nabi, tu Allahu Ta'ala sa Suratun Nahl, ika-58 ka ayat: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Amin, tig u Allah, ka ya makineg u manga mama nu manga Arab i ya pimbatia na kaluma nilan na wata a babay, pegkalibeteng su beneng nilan, sa mana silan nauma nalidu na ginawa a di masupama, taman sa aden antu na imbelag nilan si kaluma nilan, taman sa aden pan matun ka manga Arab, amaingka embatia si kaluma, papedtuan kanu kalut, ka amaingka ya wata i babay, pembakuayan nilan sa bagimatayan den ka ibagulug, ugaid na amaingka ya mambatia i wata a mama, ipedsandag u ama i ya nin nambatia na wata a mama. Da katagal nin su manga babay. Amaingka ilayn su tutulan na da katagal nin su manga babay ka maitu ba i papukiran. Katawan nu, kapepan a papegkairan kanu manga babay na pegpapasan. Ka entu ba na pedtuan su manga babay sa bai. Ka sia kinua i nan sa kalima na باع يبيع بيع, pegpasan. Saguna madakel gaid i di malinis a di matawag sa bai, kagina lu ba su kada nasabut kanu agama, ka u nasabutan bu su agama, di nengka man ipatawag i bai, ka ya maana na bai na pegpasan. Nia ba mapia mana makapangagi den bun i taw sa agama. Da katagal nin su babay u da bu makatulun su Qur'an. Ugaid na guna makatulun su Qur'an sa sia nakatulun kanu timpu nu Ramadan, na lu pan ba nasabutan su babay na subla i kasela na katagan. Ka ya nu kalangi i kasela na katagan nu a manga babay. Na amaingka ya embitialan i mujtama' al-Islami su kamagingedi na nakalepen kanu salkami a manga mama, tenga kanu a manga babay, tenga kami a manga mama, taman sa ya nu pan kaped a kapia, na ya nadtalu nu manga ulama, na amaingka gkapia su tenga a manga babay, na malagid nin mapagkapia su tenga a manga mama. Ngin i sabap nin? Kagina sekanu a manga babay i pedtarbiya kanu wata, amaingka mapia su kinatarbiya nu, na ya kagkasela na wata ba antu, magidsan i mama atawa ka babay na pegkapia su entu ba a wata. Ilay nu ba i manga pagali ku a manga babay, di taben a salkanu na kadsukur sa Allah. Umana bu kagaga. Na sekami a manga mama malini kami den sa pidtalu a kauma na Ramadan na di nu lumagi kanu a kagkakalini. Ngin i sabap nin? Kagina san nakatulun su Qur'an sa kanu timpu na Ramadan. U dikena bu nakatulun su Qur'an na da katagan nu a manga babay. Pandangan ta den a da katagan. Ngintu ka da katagan nin su manga babay? Kagina ya nilan talima na su babay na papegkaya sa pamilya. Ilay nu ba? Papegkaya su babay sa pamilya. Nia ba i kaped a nia kapia na Ramadan, sabap sa kanu Qur'an. Ku di tau magaga embitiala i kapia na Ramadan. Ya guna den na pembitialan bu i kapia na Ramadan, sampay saguna pembitialan bu, di bu kipus. Apia Qur'an ba nia, di bu kagaga pembitiala u ngin i taman a kapia na Qur'an. Ilay nu a. Ramadan, nakatulun su Qur'an. U dikena bu nakatulun su Qur'an, da katagan nin su babay. Ya nin maana, aden a laga nu manga babay sabap bu sa Qur'an. Ilay nu saguna i babay a di nin den ipamantag i Qur'an ka da bun mambu katagan nin a babay. Ilay nu ba? Manga babay nia a di pedtendung. Manga babay nia nakahijab. Ugaid na ilay ka i banggala ka body fit. Kena body fit. Problema. Katawan nu manga babay, sekanu i mabagel a benal a pakasupport sa kanu wata sa kanu timpu a manaut pan. Ilay nu i ama nin. u makakaluma aku sa kena ku pagidsan, kena Maguindanaon, na ngin i resulta, endaw i basa na ina nin, na entu bun ba i paganay a kasabutan na wata na su basa ni ina nin. Ngin i sabap nin? Kagina iganat sa manaut pan su wata na sian pakandalem a Mekka sa kani ina nin. Na entu ba seka a wata, mauma i Ramadan ba niya na tanuri ka ka di taliman nu Allah i puasa nu wata, minatu kanu dua kalukes. Mayaw, ha? Katawan ka wata, pat timan a limu, telu timan i kani ina nengka, satiman bu i ki ama. Ngintu ka maugat si ina, makayat man sa nanam si ina, liu pan kanu kinalasi ni ina, iganat sa kinakagingay nin seka, kinambata nin seka, di den pedtulugen si ina, na ilay nu, kapebpiapianan ni ina gaid su wata, pedtarbiya ni ina su wata, guna pegkasya su wata, migkapia su wata, dikena ya kalabit si ina nin, ka ya bu kalabit na si ama nin. Tu ba rita bu i pegkalimu su ina. Ka apia ngin pan na ya pedtatanggit sa, ya kadtatanggit a apelido na su apelido ni ama. Si ina i nalasay. Si ina i tinemugan seka, si ina i napagkapia seka, na guna ka den pegkasya, apia su ngala nu ina, nagkataring-taring den ka ya kapopular na si ama, na di ba namba kapia a wata u dikena sabap sa kani ina. Tu ba i pegkalimu a benal i ina, tanuri nu a, pegkalimu a benal i ina. Na ilay nu a ka nakatulun i Qur'an sa timpu na Ramadan. Niya ba. Ngin namba Qur'an a, Ustadz? Na marakel menjawab sekanu a di ku katawan. Pakay aden bu yangagin sa Qur'an. Aden bu menjawab tig nin, Ustadz, na kayangag ku den i Qur'an. Na benal ka Qur'an. Ugaid a su dalem a Qur'an na da nin makayangag. Na ilay nu a ka niya ba i puasa. Dikena man niya bu puasa i Ramadan a. Karena entu puasa manga sunnat, na puasa pan ba namba. Ngin i kapia na niya ba i puasa? Ya kapia na puasa pakagamut. Ilay ka pakagamut. Ngin i amal nin, Ustadz, i pakagamut? Ilay nu ba i hospital. Tig a doktor, papuasa nu muna, entu pan kakuyan sekanin sa lugu. Papuasa nu muna, ka entu pan kakuyan sa titi. Ngintu, kapapuasan inunta pendayu, ya pan ustu na pakanen ka endu di kalasay. Lu tanu ba ilen, su kapuasa pakagamut kanu taw a pendayu, ya nin pan di kagamutan i dadayu nin, apia su pendayu na kagamutan nin. Jadi kapia na puasa. Pira saguna marakel i matun nengka. Magan puasa pedsakit-sakit i bu nengka. Asal ka di pakapuasa. Pangenin ta sa Allah, kagina pedsakit-sakit ka sa kena benal, pangenin ta sa Allah na matuman. Ilay i kapia na puasa ka makagamut. Ikaisa antu a kapia na puasa nakatulun su Qur'an. Ikadua a kapia na puasa pakagamut. Ikatelu a kapia na puasa, hadithul qudsi. Ngin i pidtalu nu Allah: "Kullu amali ibni Adama lahu illa as-sawm, fa innahu li wa ana ajzi bih." Langun a galebek a tupu ni Adam na lekanin, kazambayang lekitanu, kazakat na lekitanu, kapanihadji na lekitanu, kapanadaka na lekitanu, kajihad na lekitanu, kapangaluma na lekitanu. Langun a namba galebek na lekanu, niya bu kena lekanu, tig u Allah, su kapuasa, ka laki man, tig u Allah, su kapuasa, ka saki i pahala nu puasa niyan. Ngin i maana nin? Amengka su puasa kataliman nu Allah, ka ya nin pahala na su Allah, ya katanuri, ya nengka pan di kakua su surga, apia su Allah a minumbal sa surga na kakua nengka sabap kanu kinapuasa nengka. Ilay i kapia nin a simba. Maugat a simba. Ugaid aden manga taw a di taliman nu Allah i puasa nin. Rubba sha'im laisa lahu jaza'un illa al-'atas wal ju'. Ngin den a karakel a taw a pebpuasa, Ya bu pahanan na yugat bu, nanggu nawaw bu, naguteman bu, da bu san pedtaliman nu Allah kanu entu ba a puasa. Ngin i sabap nin? Kagina aren manga dusa a di kagaga nu Ramadan bagampun sa kanu taw a mipuasa. Ilay nu a, ngapa na nia Ramadan? Mapia ren a benal. Ngin i maana na Ramadan? Ramdun ala zunub. Ya maana na Ramadan na ipedtutung sa dusa. Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lizzunub. Ramadan a naipus nanggu Ramadan saguna, gagapul su dusa nu manga taw, ugaid na aden san ba di gagapul i dusa nin. Ustad, u da ku makapuasa, entu matutung bun i dusa. Ngin i sabap nin ka da kapuasa? Tig nin da bun. Amaingka da bun sabap nin i da nengka kapuasa, sabap sa kabarakat a nganin a Ramadan, gatutung bun su dusa nengka. Ka langun a taw pakagus sa Ramadan, magidsan i pebpuasa nanggu di pebpuasa, gatutung i dusa. Ugaid aren bun birayan nin. Su taw a mipuasa gatutung su dusa ka endu gawan a dusa. Su taw a pitibaba nin i da nin kapuasa, gatutung su dusa nin, apeg nin bun sekanin pan i baguna pedtutung lu sa naraka nu Allahu Ta'ala. Ha? Na ilay nu ka mangka problema i lekitanu nia. Enduken, aren sia manga restaurant endu bu, karinderia endu bu pag-open nu puasa. Paita ba nia kanggula. Na ilay nu ba menem ka anniversary na Quran, anniversary na Quran. Kena ba kinatuli. Na ilay nu ba i kapia na kadtalu nu Allah, tig nin shahru Ramadan, ulan-ulan u Ramadan. Na kapila na labit san ba sa Quran i shahr. Shahr, kena shahrain. Ka shahr, satiman, singular. Satiman a ulan-ulan. Na kapila na labit sa Quran, naka-12 bu linabit i shahr. Ngintu ka naka-12 bu nalabit? Kagina pidtalu nu Allah sa Suratut Taubah, "Inna iddatash shuhuri indallahi 12." Su ulan-ulan ku, tig u Allah, 12. Ngintu ka su shahr ulan-ulan naka-12 bu nalabit? Kagina su sagun 12 ka ulan-ulan. Ilay nu i kapia nin. Na kapila na labit i Ramadan? Nakaisa bu. Ngintu ka nakaisa bu i Ramadan? Kena mana sambayang. Nakalabi 80 na labit i aqimus salah wa atuz zakah. Da pebpitasa i sambayang enggu zakat. Ngintu ka da pebpitasa? Kagina apia ngin den i kadsambayang u di kadzakat, apia ngin den i kadzakat u di kadsambayang, pakambinasaya su dua timan. Nakalabi 80 linabit su Ramadan, nakaisa bu linabit san sa Quran. Ngintu ka nakaisa na labit ini Ramadan? Pinadtunggal u Allah. Ngintu ka pinadtunggal? Kagina nan bu ba i simba sa Allah a matag ka penggulan na kena ka penggulan u Allah. Sabap sa pinadtunggal u Allah su Ramadan na nan ba i ulan-ulan a pinadtaya. Na ilay nu a, manga lima gay saguna u nem gay. Gum i anniversary na Quran. Alhamdulillah. Amaika ilen tanu su manga leaders tanu. Aren kanu manga leaders tanu i ya masla i kagastu nin sa anniversary na dalpa kumin sa anniversary na Quran. Subhanallah. Amaingka mauma i anniversary nu dalpa. Aren antu na brente sa manga kumbu kapedsengal i manga unta a wa. Aren antu na pegkua sa artista, papelun sa gym, kagina anniversary nu dalpa. Ngin pan, aren antu na kumua sa manga mutya, manga babay a papegkarun, penggastuan kun na kamalintuba, pakalidu sa ginawa. Enduken, satiman a kumbu, pinakapairu a rente nin na 200,000, sakataw a artista, half million sa sakamagabi, ugaid amaingka mauma i anniversary na Quran, da matun tanu a leaders tanu, sa ustad, ulama, kua ka pan i half million ka anniversary na Quran. Ngintu ka ya nin kagastuan i supak kanu agama, su anniversary na Quran na di nin kagastuan? Subhanallah. Aden manga mutia. Mutia na naraka. Ngin pan, aden antu na pebpakaragian si kamal ka anniversary na dalpa. Langun a supak kanu agama na entu ba i penggulan kanu entu a dalpa. Ikaisa, amaingka pendecoration na ya papendecorationan na bakla. Amaingka edtalu-talu na ya MC na bakla. Amaingka mumbal sa kapendan na ya papedtrainingan sa kanu manga taw a papendan na bakla. Panun ba antu i katalima na Allah kanu dua sa ya madakel anan a manga taw, amaingka di sia tawbat na ngetan sa kanian su mulka na Allahu Ta'ala. Na ino a makauma sa maya i Quran, na pirugi i kamal gemastu sa mana kasela na anniversary na dalpa nin. Karena entu tawagen aku mambu. Kami pasianu ka belicur ka Ramadan. Aden antu ya bu ibagenggay sa laki 5,000. Pidtalu mambu na 2,000 bu i pegkatalima ku ka tineg ku na inukitan nin pun su 3,000. Pait a benal. Artista na half million. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Ugaid na di ta gkapalaw. Ngintu ka pakagkumetu su manga kamal? Kagina aden bun nuba mambu manga ustad, amaingka nauma i anniversary, papembatian saguna sa Quran, na magmenem sa magabi, na mayapendan sa menem, na misendu sa magabi, na embagay menem sa mutia, ngin i kanggula na kamal, tig nin ya den ba i mapia, magigan i agama enggu kena agama, enggulan, kagina su manga ustad na ped pun silan a pakasuporta kanu maitu ba a penggulan. Subhanallah. Antu ba di pakatitu i kamal intu saguna. Kagina aden antu a sabap pun sa kami. Kinengkarninan i kamal anan na mabagel a benal i kakuanan nin amaingka kagastu nin amaingka anniversary. Kemua sa artista. Panun i katikan ka ustad, sa amaingka pedtalu-talu si ustad. Indua tanu sa Allah. Pakaendu nu Allah pan i umul a nia a kamal. Ika ba? Panun i katikan nengka lun bamedta? Inunta makapasad ka san ba mangusiat, na magmenem sa magabi, ya menem pakaragian na supak menem kanu agama Islam. Makalidu nia sa ginawa. Na entu ba sekanu a manga teachers. Tabangi kanu sa kandakwa. Panun i katabang nu? Aden manga estudyante nu sia manga Bangsamoro, ha? Manga babay, endaw i tendung, tig nengka ba i apas ka pan i makatendung ka ka Muslim ka. Ugaid na panun ba mambu i katendung a estudyante, amaingka si ma'am ka ya pagkunutan a di pedtendung? Ino nu ka pinasia aku nu. Ha? Mauma i wakatu, ay. Na magkatu pan ka wakatu, sambayang pan. Na langun a namba i estudyante nengka makadsambayang. Oy, manga estudyante ku, pangenin ku salkanu. Uman ku sa mia sa eskwela, pananggit kanu sa banggayan nu a kasapengan su aurat nu, ka apia mauma su wakatu na makadsambayang pan. Ugaid na panun i kadsambayang a estudyante, amaingka si ma'am, ka ya pan muna i kapedsismisin, kuminta ka sugu nin kanu estudyante sa kadsambayang. Kena ya nin mana i manga chismosa kanu. Ugaid na su kaper. Ha? Ino nu ka pinasia aku. Ha? Ka saguna, aden den manga kamal, pangenian da mana sa maya pedsimposium kami ratu. Tig nin tanu. Menia. Bagenggay a 5,000, pinakamasla. 5,000 para sa agama. Para ku manga taw pegkamaan ka bu. 5,000 bu. Ugaid na makauma lu sa Davao, maya datu, aden anan babay manisan. Pila? 50,000. Da ku ta kinabilang lun ka pasianu. Ya masla i kagastu nian kanu kabeludep sa naraka, tuming kanu kagastu nian sa kaludep nian kanu surga. Pidtalu bu aden a nia manga kamal, mentengan a guest speaker. Na maya si Sagir, na ni mama mo ka penengali ni. Na guna aku makineg na nakapagayum aku. Guna aku pagilay i ngali ku, mabagidsan bun. Di ku katawan. Na katawan nu, makatelu ka sa areg ka sugaten na seka i mawag. Ya nilan talima na panginsultun silan. Ya nilan talima na bagataken silan. Entu ba i pamamantag upama i langun na bitiala nami. Enduken, galugat kami ren, gapasangan kami ren, panginggilaken kami pan, u di kami embantangan sa bitiala na agama, di ku makakalipunget, ugaid a ya malipunget sa laki na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Katawan nu, dait a benal i pamamantag u su langun nu bitiala nu manga taw a mikakataw. Dikena sia bu papedtamanen sa kakineg. Ka makalidu sa ginawa i kanggula tu saguna. Makatelu ka sa bantang, panginsultun ka ni ustad. Makatelu ka sa masakit, di ren bagu baginan a ustad. Subhanallah. Ya man ustu a ikalipunget nengka a kamal. Kinalurep a manga aktor a nia lu sa SAF 44. Ngintu ka linemurep i manga aktor? Kagina ipebpelikula nilan su nanggula nu SAF 44. Namba i dait a ipegkalipunget. Enduken, insultu sa leka a kamal, insultu sa leka a Bangsamoro. Enduken, da kapebpelikula nilan sa namba. Ya tabia, ya nilan kapapembuaten a daruaka sa lekitanu a manga Bangsamoro a talianget sa kanu dalepa. Endaw i namba pelikula sa lekitanu i mawag. Silan i manga bida. Na aren pan manem a Bangsamoro. Guna makatapir sa aktor ba antu a linemu, inijilpi. Ilay nu pamana. Ka nan i bida. Seka mambu a Bangsamoro, da nengka kasabuti paginsultun ka kanu dalepa nengka. Bida i nan i nakauma lu pun sa Luzon, sa kabida pamenem a Bangsamoro i kabuneg nengka. Angke inijilpi, subhanallah. Na ilay nu a, ni karakel, upama ka ya ta ilen, ka nia ba i Ramadan a pakauma, pakatap na sa lanu. Enduken, liu sa anniversary na Quran, anniversary na Pulung-Pulung massacre i nia ba ulan-ulan u Ramadan. Katawan nu, timpu na Ramadan, linimud su langun u manga Muslim. Sia sa Palimbangan, guna malimud su manga Muslim. Nia karakel u manga Muslim a manga Bangsamoro a nalimud na 1,800. Pinagakayan na satru na agama Islam sia. Mapita kemua silan ku manga mama. Ka maya pangayu tanu, di nami magaga magayugan i ipapegkan sa yabi 1,000. Ya na di pan u manga taw, pegkuan su 10 kataw kanu mapita, di ren pakauli, enduken, papegkaluten nilan lu sa ligid a lagat, ka di kapasad ilan kemau, ibagulug menem sa ibebeng silan sa timpu a bibiag silan. Mautu 10 kataw, malulem 10 kataw. Mendu a tutulan, ugaid na ya karakel a nasahid, sa naka-3,000, ka inisprayan nilan den sa bomba, nakagaus sa 2,400 i nasahid. Katawan nu i makatsanan, u nilan papedtindega su masgit, ka maya sambayangan tanu ren. Guna ren na silan pedsambayang na su imam, nakataw inu i kapedsambayang sa buka, pakapila ka pakatakbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Endaw i kinadtalu nu imam? Allahu Akbar. Di ba maya pakatunggul sa lima sa Allahu Akbar. Enduken, baguliang su imam, belendag su manga ma'mumin. Enduken, endaw i kinadtalu sa Allahu Akbar, mimbuat su manga lugu nilan, sa mana kagina pun i kinapamunu sa kanilan, pegkutba su imam, nampun su manga lugu, ya nu manga kemelian kanu kinutang ilan den, guna makapasad su imam mangutba, na entu pan ka sinemenep menem su manga lugu, i maana nin, papanarem-tarem sa lekitanu, sa di tanu ren bagu pagpagiling-iling sa lekanilan, na di tanu nilan bun kalinian. Ikadua, di pan dait a di tanu mamagayun, enduken, maitu pun ba i pakera na satru na agama Islam sa lekitanu. Na di nilan maitu ipepelikula. Kagina ya mbuat sa sakadunia silan i daruaka. Iawa nengka kanu. Maupa kanu teka massacre. June 19, 1971, namba su Manili Massacre. Endaw menem natabu, sia menem intu natabu sa Manili, sa Carmen, North Cotabato. Ngintu i pilikue nian? Dili. Ugaid na di makaulian su mata su pamusungan i pakulian. Enduken? Ya imam sa namba a masgit na si Kagi Yusuf. Taman sa sekanin i mimbalay kanu masgit. Pinagakayan a kontra sa maya meeting tanu na magay na Sabtu. Mapanay, manga alas 5. Ya galebek ku manga babay, lu ren su nakatelu gay kinambata nin. Lu ren su nakapitu gay kinambata nin. Lu ren su naka-10 gay. Pinamuyu su wata ka linemurep lu sa masgit, kapamiting su sakakayu nanggu sekitanu a manga Bangsamoro. Katawan nu i karagel a nakaurep sa masgit. Ya bi sian ped-70, pedsakat sian 80. Guna makauma su manga plane, helicopter. Nakauma i manga 6x. Ya nian pinggula, kinateng ian su atiman a bengawan ka initutuk ian lu sa lid. Ya nadtayu nu manga ustad, ka dua kataw a ustad sa namba a timpu. Maya imam Kagi Yusuf. Sipat ka kun ka masu na sugat tanu na akal. Ya nadtayu ni Kagi Yusuf, na tig nin maya ba na embukakay tanu i pedsumag ian su bengawan, di den magaga, ka linending ian sa putaw, ngin i resulta, initugan sa ya bi 5 wati a granada, makapasar, inisprayan sian sa bomba. Katawan nu ngin i karakel na sahid lu sa urup a masgit? 71 si Kagi Yusuf, nakaigit na sahid. Su kapegka nu manga wata ni Kagi Yusuf na sahid. Guna beliu su kontra nu agama, langun nu manga mama a nailay nian, lu den su pinanimbas ian, labi 30 i nasahid lu sa liu nu masgit. Ya masakit, pinangua su manga bangkay, ka inisampayat ian lu kanu damasagin, kinua su manga bangkay, ka inisangkulay nian lu sa kanu manga niyug. Taman 30 ka minutos na ya bi 100 i nasahid. Ya makayat sa nanam. Maya makin pedtatampungan den su bangkay ka nan den ba i umbalen tanu a lebeng na masgit anan. Na maya ilayn tanu pan muna, ka basi aren pun bibiag. Maya imposible aren bibiag sa na makapipitas ren su manga kemen. Guna nian pegkatanga, pedsenggayan su manga bangkay. Ya bi 70. Guna nian pegkatanga, nakakineg sian sa wata a paguliang. Ka da pan besen manga sahid su manga wata ka manga bibiag. Ugaid na ya kinuliang u wata. Na guna nian pegkatanga su ina, nakauliang su wata. Kagina pedsusu besen si wata. Di nin katawan na si ina nin a nia a pedsusuan nin na nasahid ren besen. Lu den su manga ina pinangetan. Nakauliang su wata. Guna nian pegkauya su wata, pebpugu su ngali nu wata. Ngin i sabap nin? Dikena ren besen gatas si ina nin i kasusu nin, ka su lugu ni ina nin kanu kinasahid nin na entu ren ba i kasusu. Ya sia makaidsa, ngintu makatika tanu pun mamagimataya? Ya sia makaidsa, ngintu makatika tanu pamun sa igkalimu tanu i manga taw na mulka na Allah? Ikatelu, ngintu matika tanu pamun sian sa iinan tanu sian? Ya ikapat, ngintu ka matika tanu pamun sian sa rispitun tanu sian, u dikena bu su namulkan sian a manga taw, ya nengka itagu sa ginawa sa kanamulkan ka pamenem a pedtatanggunut kanu manga taw na mulka na Allah Ta'ala. Kailay nu kaya na massacre, ya bi 6 wati a massacre, da i pebpilikula nian. Ugaid na 44 sa gatika nin pebpilikula, di nengka bu katawan a Bangsamoro, insultu salkitanu i namba a pinakiran salkitanu. Kagina kami tu na mauma i ndur na inanun na muna umengka nakadisimbul i bitiala, kagina nia ba i sakit tanu saguna, kapembitiala bu sa significant of Ramadan, na marakel den i kapembitiala sa nia, ugaid na ya tanu sakit saguna na nauma tanu na tiuba nia a di kapamagayun. Makalidu sa ginawa i nia. Na nia ku mapangeni salkanu. Langu-langun nu ba nia. Magijan i manga maestro nia enggu i manga maestra. Ya tanu ren embalingan na Quran tanu. Kagina Quran na kena kadtalu na manusia ka kadtalu nu Allah. U aden bu sia blackboard, na makapili ku salkanu ngin a kaped a mu'jizat a makagaip san sa Qur'an, kagina di tu ba intu pagkagu sa akal, amaingka madsinantal salkitanu, kaumanan ba antu su kapangimbenal nengka sa Allah, sa su Qur'an na kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, sia tanu bu tamanan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.